Klub Kultury Zalesie Górne, wystawa pana Krzysztofa Merskiego. Panie Krzysztofie, ja to przede wszystkim chciałabym zapytać, bo teraz jest taka digitalizacja wszystkiego, a pan jednak robi zdjęcia, odbitki. Co pan by chciał jeszcze znaleźć, pokazać nam na takich wystawach? Tak na dobrą sprawę, no najbardziej bym chciał pokazać to wszystko, co już mam, bo mam tego naprawdę bardzo dużo, bo jakby jedną z ciekawostek, co teraz zauważyłem, no jak mnie już tak bardzo przygnietli, co już tutaj wspomniałem o te zdjęcia na wystawę, to największy problem miałem z wybraniem ich. Jak przyszła do mnie siostra i mówi, że mi pomoże w tym wybrać, bo ja powiedziałem, że ja po prostu sobie rady nie daję, to kliknąłem w jeden folder i otworzyło się obrobionych 9,5 tysiąca zdjęć. I każde spod grubego palca to wyszło, tak jest ta wystawa. Ale wszystkie ptaki z Mazowsza, tak? Właśnie w tym folderze tak, ale jest ich znacznie więcej, bo jest ponad 300 gatunków w Polsce, z których znakomitą większość jakbym miał, sfotografowałem je. Ale to są niektóre przelotowe, które tylko jakby migrują w okresach jesiennych i wiosennych. Ale też są. Co bym chciał jeszcze pokazać? Nie wiem, bardzo interesują mnie ludzie, twarze ludzkie. Tutaj kiedyś taki miałem zamysł fotografować mieszkańców Zalesia. Już dużo z nich odeszło. Czyli sportretować wszystko. Tak. No, tylko, że takie portrety trochę inne, podpatrzone, jakieś nietypowe, bo kiedyś okropnie mnie interesowała. Zresztą interesuje mnie do dzisiejszego dnia reporterka i to w zasadzie no to mi chyba najbardziej w duszy gra, o może tak. Panie Krzysztofie, no to może co innego. Czy jest takie zdjęcie, które pan najbardziej lubi? Albo czy jest jeszcze coś, co chciałby pan sfotografować? Nie zastanawiałem się nad tym, ale takich zdjęć, które bardzo lubię, no jest ich kilka. Nieraz ludzie myślą, że te właśnie rzadkie gatunki, tak jak tu jest kraska, gdzie teraz było te 20 sztuk, jak żona, którą też ciężko spotkać, jak niektóre dzięcioły, które są jakby na przykład czarne czy zielone, no nie są tak bardzo pospolite. Słyszy człowiek, ale je nie widzi. Natomiast powiem pani szczerze, że zachwycają mnie na przykład zachowanie Mazurków. Oglądam je często przez koło karmnika, przez okno. I kiedyś się zastanawiałem, bo on jest niedoceniany, ten ptak. Niedoceniane są nasze krzyżówki, które są przepiękne ptaki zresztą. I kiedyś się zastanawiałem, czy nie zrobić jakiejś serii zdjęć właśnie tym mazurkom, bo w okresie wiosennym, się niesamowicie zachowują. To są ptaki tego. Poza tym, tak wracając do tego, no bo jakoś my lubimy kolor. Każdy lubi. Każdy jeździ gdzieś, fotografowie po całym świecie jeżdżą po to, żeby sfotografować tego pięknego, kolorowego ptaka. My przechodzimy koło tych pięknych, kolorowych ptaków, nie widząc ich w ogóle. Tak jak tu wspomniałem na początku o tej krzyżówce, która jest przepięknie się wybarwiona, piękny ptak. No ale że on jest ich tysiące, tego chodzi koło, bo nikt nie zwraca uwagi. A nie wiem, czy też by nie było warto pokazać te tak jakoś trochę inaczej. Rozumiem. Czy w tym roku również pan przewiduje, że gdzieś na płotach będziemy widzieli te pana fotogramy, czy tylko tutaj? Nie wiem, powiem szczerze, że jakby to wszystko w rękach tutaj organizatorów. No, ja co mi przykro i się przyznawać, ale niewiele się udzielam jakby i może to trochę źle. Teraz czym człowiek starszy, to tak jak mam trochę więcej refleksji, że powinienem więcej pokazać tego, co posiadam, bo to są jakieś tam przepastne dyski twarde, które tam mają, no nie wiem, dziesiątki teraz. I to nikt nie ogląda, to wszystko leży i tak mi nieraz mówią, czy tego nie szkoda, bo niektórych ptaków już nie ma, albo są tak rzadkie, że teraz była też taka refleksja, ja robiłem kiedyś bardzo dużo na czarno-białych zdjęć, no jeszcze ja mając lat 20, czyli te prawie 50 lat temu, bo od dzieciństwa fotografowałem i były naprawdę rewelacyjne tam zdjęcia dla mnie wtedy. Nie wiem gdzie to, gdzieś leży, setki tych negatywów i wie pani, i to zginęło. Nie chciałbym, żeby to się i to stało i dlatego tak trochę się otworzyłem, trochę się bardziej zmobilizowałem, mimo że jestem naprawdę leń do kwadratu,
ale wydaje mi się, że warto pokazać właśnie tym młodym ludziom, którzy chyba już nie będą mieli tyle szans, co ja miałem, czy jak są ci ludzie starsi. Proszę Państwa, zatrzymajmy w pamięci te zdjęcia, odwiedźmy wystawę. Do zobaczenia.